la finale ormai. Bravi, bravi. Bravi. Bordignon. Trascorso il primo minuto di gioco. Fa tre robe, là, tre volte. No, no, no resta nesuna squadra che la fa tre. Ultimi 3 minuti di gioco. Hooker. Hooker. 2 minuti e mezzo ancora da giocare. 2 minuti e 20 ancora da giocare. Risultato di parità. Arco giallo, 9 a 7 il punteggio. Palla verde, cercato fallo sul tiro, un punto, 8 a 7 il parziale, 2 minuti ancora da giocare. Questa combattutissima finale, primo, secondo posto. Arco verde, va, rimbalzo, Quinzani. La Mongol che conduce con 9 a 8, tiro e 4. Palla verde, un minuto. Ancora per 9 a 8. Palleggio del tiro. No! Grande Dennis. Sorpasso. 1 minuto e 10 ancora da giocare. Fino in fondo, difesa gialla, 1 minuto e 4 secondi, 11 a 8 il punteggio. Bravo, bravo. Salta un punto giallo, che conducono a 52 secondi dal termine. Dato il fallo sul tiro, un punto ancora per la squadra gialla. Tolto il punto, fallo è stato fatto prima. L'arbitro, 12 a 8 per il parziale. 33 secondi di gioco. 25 secondi. Tieni, tieni la palla! Cosa fa? Damu, pensa ti che ieri Damu. Sì? 10 secondi. Ti vedei i nomi Damu.